Bonjour et bienvenue sur votre chaîne YouTube Tarbawiyat avec l'Oustad Mohamed Boukhari. مرحبا بكم أعزائي الكرام عزيزتي الكريمات في فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري قناة اللي باغي نكبرها إن شاء الله بالمساندة ديالكم وباغيها توصل لأكبر عدد من التلاميذ والتلميذات إذا اللي باقي ما شاركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس باش يبقى يوصله جميع الفيديوهات اللي كنقدم وتعمل الاستفادة إن شاء الله. إذن في هذا الفيديو غادي نديرو لي زيكزرسيس دونترينمون اي دو ليفالواسيون ديال لا لوسون دو لا غرامير لو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو سي سي ال كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو سي سي ال سيتادير الظرف ديال المكان غادي نديرو لي زيكزرسيس ديال اتدرب ولا اتمرن وديال اقوم لانه في الفيديو السابق درت معكم الصفحه 100 اللي كتخص التقديم ديال الدرس ديال لو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو دونك دائما هذا الدرس كاين في اطار الوحدة الرابعة من كتاب المتعلم والمتعلمة Mes apprentissages en français 5e année de l'enseignement primaire Unité 4 Voyage et découverte Les objectifs أو الأهداف ديال هذا الدرس c'est reconnaître dans une phrase le CCL يعني تعرف le complément circonstanciel de lieu في واحد لفخاز يعني اقترح عليك مثلا واحد لفخاز غادي تعرف مثلا تجبد le complément circonstanciel de lieu الهدف الثاني savoir compléter une phrase minimale par un complément circonstanciel de lieu donc عندنا واحد واحد لافراز غادي تعرف انت تكملها بواحد لو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو دونك هادو هما جوج ديال الاهداف دو زوبجيكتيف دو لا لوسون دو لا غرامير لو كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو دونك اون كومونس باغ لي زيكزيرسيس دونترينمون ديال اتدرب لا روبريك جو مونترين كاسون 8 سوليني لي كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو دي فراز سويفونت دونك غادي نسطر على ياش غادي نسطر على لي كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو فهاد لي فراز هاد عندي ا بي سي دي او Commencer par la première phrase. A. La rivière se trouve au bout du chemin. Donc, finki twajada de la rivière au bout du chemin. Au bout du chemin. Hada huwa complément circonstanciel de lieu. C'est elle. D'accord, c'est elle. B. De loin, on entend son léger bruit. Fina huwa complément, c'est de loin. C'est elle. D'accord, de loin. Mim ba'id. C'est cette nuit, on dormira sous les étoiles. C'est-à-dire, Leïla غادي نعسو تحت les étoiles, تحت النجوم. Donc, تحت النجوم هو lieu. C'est elle. D'accord. Chauffons la phrase D. Il allume un feu de bois au fond du jardin. شعل واحد العافيه ديال الخشب في الوسط ديال الجاردان. Donc, ديال الحديقة. Donc, au fond du jardin, c'est le complément circonstanciel du lieu. E, au dîner, l'achat, on s'installe en cercle, on glissna bhal wahed daïra, près du feu, bel qorbi min l'afia, yani bel qorb min l'afia. Donc, c'est ça, c'est le complément circonstanciel du lieu. On passe maintenant à l'exercice 9. Souligne les compléments circonstanciels du lieu. Radin star ala les compléments circonstanciels du lieu. Et indique à quelle question il répond. ان الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو ريبون او كيسيون ديال او دو بار او فار او صافي حنا هنايا قالنا غادي تكملوا اما بو لا كيسيون هذا دو او بيان بار او يعني فين هو الكومبليمون سيركونستانسييل دو ليو اللي كاين في هاد لي فراز لا كيسيون غنسولو بو او لا بدو ولا بار شوفوا لا فراز ا فوز ات رونتري دو طنجي فوز ات رونتري دو Donc, là, le complément c'est de Tanger, c'est ou la question est d'où est Donc, on va essayer de Tanger. La prochaine fois, vous irez par cette route. Donc, la prochaine fois, vous irez par où Donc, on a obtenu par cette route. Sous cette route, complément circonstanciel du lieu, on a par où C'est bien. C'est l'avion a atterri sur la piste éclairée. طائرة حطت على واحد لابيست واحد الطريق اللي هي مضاءة دونك هنايا سور لا بيست اكليري دونك كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو دونك هنايا لا كيستيون هاد لافيون اتيري او ou sur la piste donc où ouais, la question D vous mettez les valises dans le chariot donc vous mettez les valises où dans le chariot donc tu as dit où Donc, on a E. Elle achète les cadeaux souvenirs dans les petites boutiques. On a masternage à la complément. Complément, on va dans le chariot. Elle achète des cadeaux souvenirs. Donc, on a E. Elle achète les cadeaux souvenirs. D'où dans les petites boutiques. Dans les petites boutiques. Donc, on a E. CCL ou E. CCL. On va dire qu'on, je pense, d'où. D'accord. Il met qu'on d'où ou là qu'on où.
Oui, c'est bien. D'abord, on est 12, je m'évalue. Je m'évalue, il y a au Qawim. Donc, je fais la question 10. On complète les phrases avec les compléments circonstanciels du lieu. On va dire que les phrases sont les adna. Les compléments circonstanciels du lieu, on a adna. Donc, A, le groupe de touristes descend. Donc, le groupe de touristes, il y a une mjmoua de souyeh, habto, fin habto. Habto, il y a une caravane. Descend de la caravane. De la caravane. يعني هبطوا من الكرفان ديالهم il s'arrête au وقفوا près قدام près de la tour Hassan de la tour Hassan قدام la tour Hassan صافي pour prendre des photos باش ياخذوا التصاور صافي نشوفوا la phrase اللي موراها Adna, phrase B. Prenez l'ascenseur, le restaurant se trouve. Donc, haut de l'ascenseur, yani le matam, kain, se trouve vers le haut. Vers le haut. Donc, haut de l'ascenseur, le restaurant, kain, le fort. Ça fait. C'est, je dois passer maintenant, par cette piste. Donc, غادي نمشي من هاد البيستا pour arriver rapidement. مثلا غادي تمشي لواحد الفيلاج عندك الطريق ديال اللي فيها غودرون عندك مثلا 60 كيلومتر ولكن عندك واحد لا بيست غير ديال 20 كيلومتر وغاتوصلك للفيلاج من لا بيست غاتاخد لا بيست داكور دونك جو دوا باسي بار سيت بيست pour arriver rapidement. بيست هي واحد الطريق اللي هي ماشي غودروني صافي سي بيان. نشوفوا الكاستيون 11. دونك هنا كونستروي دو فراز كومبرونون ان سي سي ال ريبوندون او كاستيون. دونك هنا غاد ا آه اي بي غادي نديرو واش غادي نديرو دو فراز من اختيارنا الجواب عليهم او السؤال اللي غادي تطرح هو او مثلا هنايا جابيت باردون جا بيت ا تيتوان ساكن في تيتوان باش نسولو غنقول او ابيتو او ابيتو دونك غادي نسول بهاد او هادي صافي دونك لا ريبونس هو هذا ا تيتوان سي سي ال صافي سي بيان. دونك بي Par où? Donc, je traverse la route ou bien la rue. Je traverse la route par donc par le passage piéton. يعني من ممر الراجلين. دابا غادي ندوزو للكاسون الاخراني اللي هو كاسون 12. ريكري لي فراز اون ديبلاسون لو سي سي ال. دونك غادي نكتب هاد لي فراز هادو ولكن غادي نبدل البلاصه ديال الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو. دابا الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو فين كاين في هاد لا فراز ا؟ هنا عندي دو لوان جابيرسوا لا موسكي حسن 2. كومبليمون سيركونستانسيال هو دو لوان. غندير جابيرسوا كوم سا لا موسكي La mosquée Hassan II, du loin, même bien. هنا ب لي توريست سارات دوفون لو باسان دو لا منارا يعني هاد السياح وقفوا قدام الحوض ديال المنارة اللي كاين في مراكش. دونك هنا غادي نديرو دوفون لو باسان دو لا منارا دو لا منارا Les touristes s'arrêtent. Les touristes s'arrêtent. Ça fait. Donc, la vidéo. Les exercices de l'entraînement et de l'évaluation pour l'activité de la grammaire, le complément circonstanciel du lieu pour le programme. Mes apprentissages en français, 5e année de l'enseignement primaire. ألقاكم في فيديو آخر إن شاء الله. كان معكم الأستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.